Облыстық филармония жұмы елімізде жалпы халықтық референдумның өтуін қолдайды. Айтуларынша, айыз салу маңызды қадам. Сондықтан саяси науқанда таңдау жасау әрбір азаматтың міндеті. Өнер ұжымымен кездескен штаб өкілдері жобаның артықшылықтары мен маңыздылығына тоқталды. Облыстық филармония қызметкерлерін атом электр станциясының салыну аймағы қауіпсіздігі толғандырды. Көкелерінде жүрген өзекті сұрақтарын қойып, білікті мамандардан жауап алды. Атом электр станциясы жөнінде мағлұматтар берді, ақпарат берді. Бізде сұрақ жауап арқылы өзіміз біраз нәрсені білдік деп ойлаймын. Бұйырса 6 қазан күні референдумға барып өзіміздің дауысымызды береміз деген ойдамыз. Біздерге енді атом электр тоқ жағы енді өте маңызды. Қызметтерімізде, саламызда онсыз бізде концерттер де өте алмайды. Сондықтан өте маңызды.